Pamiarsa, upacara Usaba Pitra ring Pura Dalem Puri, Desa Besakih, Kecamatan Rendang, sane raja kamargiang nyabran warsa apisen inucap kapanggih kakosekin olih pamedek ring rahina Saniscara, tanggal 1 Februari, warsa 2025. Pamedek ledang antre mangda prasida ngaturang sembah pangubaktian ring Pura Dalem Puri. Agengnyane pangrauh pamedek sane jagi ngaturang bakti ring Pura Dalem Puri sane ngawinang sistem tutup gerbang. Pamedek trepti ngranjing ka wewidangan pura antuk ngaturang sembah. Mangdane kauningin pamargin upacara Usaba Dalem Puri puniki taler kabaos Usaba Pitra. Para pamedek sane rauh pedek tangkil ngaturang upacara nyodang Sang Pitra ring tegal panangsaran jaba sane wenten ring sisi kaja miwah sisi kauh Pura Dalem Besakih, raris sadurung laksanayang upacara nyodang, para pamedek ngriinin ngaturang Pura Prajapati miwah Pura Dalem. Kalanturang antuk laksanayang matur piuning saha panguntatnyane kamargiang upacara nyodang pitra saha ngaturang sembah pangubaktian banten matur majeng Sang Palatra sane durung maben wiadin sane sampun maben. Saputra Bali TV.